Lefelau Prentisiaethau. Prentisiaeth sylfaen lefel 2. Prentisiaeth carreg gamu yw hon, sy'n cyfateb i 5 cymhwyster tygau neu NVQ lefel 2. Prentisiaeth lefel 3. Cyfle i ymarfer sgiliau newydd mewn gweithle go iawn, wrth weithio tuag at gymwysterau sy'n cyfateb i 5 tygau, graddau A seren i ec, 2 safon uwch neu NVQ lefel 3. Prentisiaeth uwch lefel 4+. Mae prentisiaethau uwch yn cyfateb i gymhwyster HNC, HND neu radd sylfaen, a'i nod yw datblygu sgiliau a chymwysterau i'r safon uchaf. Prentisiaeth gradd lefel 6. Mae prentisiaeth gradd yn llwybr dilyniant ar gyfer ennill cymhwyster cydnabyddedig cenedlaethol, sy'n gyfwerth â gradd israddedig safonol prifysgol.